KEKLEM mission nangli ba tha joy pen KEKLEM ka mission ba te nangli order mission nangli KEKLEM joy pen heno kam si KEKLEM nang te lake nangli character nangli ot koson nili ot koson itu muni itu ot koson areng lok tumpulo character di nangli character koson nili character koson itu character KOPILO labang solam pini sitanam de perang nilong kaki por koson ada malam nang kar jutum ver atau anupan dili inpen kardom pipi zero ARNAM nang itu mukang itu ni nang KOPILO nang kasi pini character alam sitanam KOPILO nang tapos sama taksi nili minaan ARNAM alam dikan pondo nangli kopisi KEHANG pisi kepaceng bang solam tak ham pondang do lapen nangli heri nang ne lapen nang parda me son home sotelia alam lapen nang parda me Pachor Parup long sex alam tapos so nili kit ham pondang do description along link do nang to that lang dampen nang atum ahil jubi today kita si itu matupik dam itu nang si iot Adur character kasi ilitum lapu birthe arona tang pen lang namu betang te nili texture rese nili khi nili dado tangka mahado hemre tongle plangdo lasona phan si ilitum ke misen namunit di tangka poisa do kari dhura do hem plango lason si ilitum ke misen kudang sta ilitum hokpet tang chini pen ilitum nang namu betang te character ke halakali character ke ilitum angton pen jitanam pemilu nang lang non Hastro ilitum nang namu te long isi sumeranding pikret throk amin so throk silong lo ajon kiding RJ kime akroma j kini LONGLE nike muni tumakang sai son ke nike sai se muni da tumke RJ kime silanji bonta nike ning silanji si ARNAM ang hopen ke baralam Samuel alulong il natam keklem kasira bang soput pen langdam lu itu insir dam lu pulutang te ilitum ot Adur KOPILO pen lagi cheng ning jelo ilitum ke ajon kiding akrom aje ke langme di apolon ke me hemrit tangka maha kethe kere gari ghora ke do chulong junlong tirasan tuhan si ili ke ada yang misen si ili sita ot Adur mate character ke lagali character ke lake non nili keningi tang di tangka maha gari ghora do kapur itu exercise satu lake kirial kusi isi ada yang lok lampen kudam sima pus kasi itu me Adur ke iningar lo KEKLEM joy munit tu nang ching dum de pin ang ka break abang phubang pi nangli chor nangli somar nangli hem sangho tu nang ching dum de pin KEKLEM joy fancy character pe buji nangli KEKLEM mission nangli ba tha joy pe KEKLEM ka mission ba te nangli Adur mission nangli KEKLEM joy pen heno kam si KEKLEM nang te lake nangli character heno nangli kasi Hastro pen ilutum langdam lu budang te texture ke kranog be tum character loose la kasi number si kranog be itu majo ka chini ingkang kre si kre hini arta hutsi di Goliath anog be pan ke pathie pan komado lake David ilutum di Sam salo luno David top derlo ekdom kum beleng kum lieng mane first a musician la ilutum to develop sta alang lita Adur pada character lose that komat pen ma ilitum uria piso pen di uria lake inut ron kecedana so sepahi munit kasi ha jawab adet along yes Palestine adet long tum ron cedan bom uria ke ron cedan dun lo piso heminu bet lo David ke ha hemang song pen long so alu sulang chingu peglong ma hala chakri chalok dum han sipahi dum han tema pen alang lu pen paisa kan David ta
ning arlo character kaheno kasi lasong tak ki kroy anok be il tum chi na Samson ke delila pen aning chedok dia ku nu da bai sa pi ben si di bai sa KEKLEM kang sai alu aning su aning pi throk si hini ke thom nang na lo la pen aning so pi pen bang ke la ke delila pen alam si kasi delila la pen Samson alam ang atum hang ton pen chini lang tundu chini na mingtundu kurang te kang sayang ding picret throk si nang tu kapor hi pad tep nut non nang atum long na kasi iltum Adur koson ang ikroy song abang pitum ikroy Sangho tum Adur koson ang ilitum Adur ke ilitum ke Bible long inu na ikroy anok be pen lang dam lu pulutang te ilitum ke Joseph pasong lang si Joseph ke korte bang krehini do jatko ko sumar lo ta korte akleng atu malang lephan aning dog de pig lo lang epik lo amar ang lephan ke Jordan da del si ilitum kecheng alu trokkepra throk ben ha trokkepra si ning pi ilitum lang dam lo kasi korte tumilang kilang tik hut tame alang ke habang ader le ro habang ban do tum lo halabang so un ho si Potiphar apiso alang phan ben di piluma dimtar ka pasiji phan si alang put chang ta Joseph ke aning arlo Adur character arlo ben si ke bang penang ki mission character penang bot lang ke hakut penang kami itu atumo nang atu keceng ding pi coba Phathrok coba toksi coba nakep kepra si kep ang tad bori patem dulu nang te nang atu sorry Joseph alam chi na David kasi Potiphar piso pen dintar kapasi pansi Potiphar piso kalang ipang arni ponlo bum ponlo sita alang li hokpet Adur kimis na so alang nang patch kasi Bible iltum ketam seksar ARNAM ban pi ban tu along tu ben arjulong bichu ang ding pi pho konkabat pho cricket form kritik alam iltum ban ketam kon budu nang tu melo pirthi ang tilo re phomong lo tapi nang tu melo pirthi KOPILO karak polo inti jong silam daglo petang kala ke in thai tuar pior chara muni tu petang be par angale lepas miluta kai pa huton kupchek lo petang kala ke tangale bel si charge kasi labang so meaning ke dili ka mun chida mating dili tum awat Adur si nangli onang lu mission pulutang te nangli phamuni tu anang do Kiriya lalong amunit aning nang ketok di impem pulo tangka maha khidat pesa koson lo gari ghora kitu soksang kitu arje kimi akroma je kimi la phan aning kedok amunit atum ason ki kalilo tebon deme ining ar lupen character har lupen tum Adur nang gichon bangke munit tame ninang dokpo la solong ARNAM tame ninang dokpo atemo kecheng itum porhilo 1 Samuel chapter 16 verse 7 pulo ARNAM ke aning langle RJ langle ajan kiding langle akrom langle ARNAM ke aning sil means itu ma character itu ma Adur si ke la kasi la kusonong si iltum che parjan lo pulo patangte ARNAM tani ani dokko be ARNAM aning ingsamsi ino ko sonda thak iltum pantame kaporman nang tito nangli ningal lu ke Adur dong sinang Pachor Parup ason daksi kathe ang tamela sonlo muni ke mayok ka kang tinggan ni kathe ang itu ke Adur ke mission ang hek ila tun paklang ilutang itu ko yang munita ilitu masi ilitu ang hansi ke kroy song kampanya sipi nang tempen malum so ningge cepet ponji ningge cepet ponji
romaning pi krehini isidong isihini tu nang matulong di tabang so apir thiya muni tu masandia isitang nun means nang tumke hala kaheno Adur son ke chiplang renun kaheno karakter ke nang tumke en renun chiparjan renun tumke kimi karakter de chiparjan to hansi hala romano rolong si ARNAM herjimi nang duna ning nga prung runji phanang tumil phan lights lapen comments nang pipian pan tha lapen anu sinili nang tumpen lapuson alam pen ARNAM alam pen kirang pen nang tum kan yang turun ning yang paket pijel pan lapuson sharing no lapen nang tum comments pen job ni pan tang ARNAM alam di description long ilapo nang ada lagi no kapre nili kita angkot nang lo si ARNAM le nang lo pang